stelja boltanum. Það er skot. Ég veit að hann sótt við höfðið. Og þetta færi. Bjarni Halli. Halli, já, ég veit. Jæja, Max, pressu. Já, vinnu boltan. Max Touloute. Og menn skorar glæsilegt mark. Vel gert, Max Touloute. Vinnu boltan hérna. Það var nema ÍR-inga. Og skorar glæsilegt. Glæsilegt, gert. Góðan bolta fyrir og byttu. Nei, við erum hins að bolta einhvertu. Dómiður Fornes, miðjumbróðurinn. Stingur bolta núna og bæna aðeins og hann er. Er hér ekki rangstöður? Hann leikur upp, hann skýtur. Og hann! Glæsilega! Ben Everson! Glæsilega gert! 2-0 fyrir Tindastól! Stungurum að Ben Everson, hann er komin inn á móti markmanni. Fjölmera inn í markteginn og það kemur hár aftur fyrir og hvað, en hvað? Rót, segir. Það sendingu á kantinn. Elvar. Og Elvar er að koma stund fyrir. Björn Aftar Sveins. Koma og rúkir og rúta þetta átt. Þetta er leitmaður Brunberg. Bróður hans, er með boltan, skítur, framhjá. Æsinn, hvað er leikur? Hvernig er á boltan? Hæri kanturinn. Skúli. Ég er viskur að vera fyrir boltan. Hvað sérna á vinstri kanturinn? Allt er gutt skeið, hann vítið þig. Það er komið til leikstæði. Seinna okkur fyrir að þetta er Tindastólsmönn í hausk og svo. Og allir andir svo gefa mútt. Nú er þetta. Og það er Max á boltanum. Kemur fleiri færi hann vinstri kantinn í ítætti. Og kemur fyrir á Dominik. Og eftir gangið hann til Arna Skúli. Og eftir því að þú var spjaldi að fyrst. Ben sem hvað? Endur að langan á Max sem er ánstæður. Og neina þar vinnu boltar. Hvað er, já. Og sendir á Max, Max Touloute, hvað gerir hann? Nei, nei, beint á Þóri. Martin, við langar sendingu. Í hotnið þar kemur, nei, hvað gerist það á hjá? En eða verður svona boltan á Dominik. Og... Það er boltanum. Og ég er ekki að koma í skyndisók. 14 markið! Á Quashie, Quashie á hægri og Quashie sko. JÁ! JÁ! Boltan, kemur Árni Arnarsson, vinnur hann inn. Nei, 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 var það! Sko. Vel gert, Árni! Guðjón er komin hættilega svo. Guðjón er vísað til. Það er skot hjá Guðjóni og þess. JÁ! JÁ! Það er mér ansið sterkt tök á þessu leik. Hvað sem hann sendi Guði fyrir. Og skot á markið. Þessi er rétt frá hann. Það er að fyrsta markið í þessu leik. Ég er eitthvað hennu boltar henni að bötta. Komur í nýta teginn. Og rennur hann inn í. Það er ekki. Hérna er hvað að fyrir bósta. Nei, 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 nei,
Kristín er kemur eftir og stundum síðan eftir. Stengingum hérna? Stegu og ánlegin er verið að stjara. Alla eru stuðnir sem tindum þessu alveg frjálægir. Það gerir dómari leiksins. Hvað þið verðum við hvað því? En ég verðum að fyrir sjátt. Já, kemur okkur bótti á Bannar. Hvað gerir Bannar? Bannar Íslanda til Ímba. Júrus. Nú eru til þessum við klöfar. Nei, heyrðu, slæra út í gegn. Og Þórir. Og hérna hlutar. Þeim var leist í loka. Og ÍR-ingar